Encwadini yesitshilelo sifunde chapter 1 from verse 4 siyoma ku verse 8. Revelation chapter 1 from verse 4 to verse 8. Verse 4. uYohane ubhalela amabandla asixhenxe akwelase-Asiya uthi makube lubabalo kuni noxolo oluvela kulowo ukhoyo wayekho uzayo nakubo omoya abasixhenxe abaphambi kwetrone yakhe nakuye uYesu Kristu olingqina elithembekileyo owamazibulo kubo abafileyo umphathi wokumkani bomhlaba kulowo wasithandayo wasikhulula ezonweni zethu ngelele lakhe igazi wasenza okumkani nababingeleli kuye uThixo uyise kuye makubekho uzuko namandla kuse emaphakadeni asemaphakadeni amen. Yabonani uza namafu aye eyakumbona amehlo onke kwanabo bamhlabayo zaye ziyakumbambazelela zonke izizwe zomhlaba ewe amen. Mna ndingu-Alpha no-Omega isiqalo nesiphelo itsho inkosi leyo ikhoyo yayikho izayo usomandla. John to the 7 churches which are in Asia, grace be unto you and peace from him which is and which was and which is to come, and from the 7 spirits which are before his throne, and from Jesus Christ who is the faithful witness and the first begotten of the dead and the prince of the kings of the earth, unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood, and hath made us kings and priests unto God and his Father. To him be God and dominion forever and ever. Amen. Verse 7. Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him, and all kindreds of the earth shall wail because of him. Even so, amen. I am Alpha and Omega, the beginning and the ending, saith the Lord, which is, and which was, and which is to come, the Almighty. Sifundele tikhonze chapter 3 verse 9 to 13. Chapter 3 from verse 9 to 13. Yabona ndinika abesikhungo sikaSathane abathi bangamayuda bona bengengawo exoka. Yabona ndiyakubenza beze baqubuthe phambi kwenyawo zakho bazi ukuba mna ndikuthandile. Ngokuba waligcina ilizwi lomonde wam mna ndiyakugcina ndikusindise kwilixa lokulingwa eliza kuza phezu kwelimiweyo liphela ukulinga abo bemiyo phezu kwehlabathi. Yabona ndiza kamsinya ubambe ukuqinise onakho ukuze kungabikho namnye usithabathayo isithaba sakho. Lowo weyisayo ndiyakumenza intsika etempileni yoThixo wam akayiba saphuma phandle ndaye ndiyakulibhalela phezu kwakhe igama loThixo wam negama lomzi woThixo wam iYerusalem entsha ehla emazulwini ivela kuThixo wam negama lam elitsha. Lo unendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo amabandla. Amen. Verse 9. Behold, I will make them of the synagogue of Satan, which say they are Jews and are not, but do lie. Behold, I will make them to come and worship before thy feet, and to know that I have loved thee. Because thou hast kept the word of my patience, and I also will keep thee from the hour of temptation, which shall come upon all the world, to try them that dwell upon the earth. Behold, I come quickly. Hold that fast which thou hast, that no man take thy crown. Him that overcometh will I make the pillar in the temple of my God, and he shall go no more out. And I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem,
which cometh down out of heaven from God, from my God, and I will write upon him my new name. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Masikhohlo zethu. Baba siyabonga. Baba sinikele imbeko kuwe. Wena nguwe kuphela onokudunyiswa. Kuba bonke uThixo wasifumananga sinakho ukumfanisa nawe. Wena nguThixo waphakade. Wena nguThixo wadalayo. Thixo ulunge kangakanani. Lonto wena Thixo apha kufika ixesha akwathanda uba wena uziphilele wedwa. Wafuna uzidalela umuntu uba wena ube nonyana neentombi zakho. Lonto kwese wathi let us make men in our own image. Thixo namandla wonke. Yathi khona imfuza imfana yakho akwabikho umuntu ukusebenza umhlaba. Wena njengoThixo odala into zonke. Wadala ngosemzimba umzimba Adam. Wasuka wena wangena kuwo. Thixo wethu namandla wonke. Lonto ngosi zakuzisa into eziphilayo kuAdam. Yayinguwe uthetha kuye. Thixo wethu namandla wonke zibiza izinto ngokwendlela yenature yazo. Siyabulela ke uNkulunkulu wethu nathi usibeka phezu komhlaba. Usibizile sazohlala endawo. Usisebenzisa Nkosi ngokwenature usinike zona. Yenza Nkosi ukuba silive ilizwi lakho. Silithobele, silivuyele. Sikelela abantwana bakho abathe bangena apha kuba bazangazobona omnye nomnye bazobona wena. Wena ke ulilizwi. Thetha Nkosi kuthi simamele. Siyasithoba phambi kwakho egameni leNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Now, in that time, this show was in this nigger, the physical coming. Now, yana ngxaki inkulu ke ngoku leyo the physical coming. That's the title endinikayo in my message. Now ngekuba andifuna ungxama kuyo message ndingayikhawuleli ukuyithetha. You know, ngekuba ndingathetha ukwaneleyo. Kunamazwi ku-revelation of Jesus Christ. Page 28, apho umprofeti athi khona, right now it is a spiritual kingdom. It is not of this world system, even as we are not of this world. Right now, is a spiritual kingdom. Right now. We are not waiting for the spiritual kingdom to come, because right now is the spiritual kingdom. Amen. Right now. Well, I think, all right, let me carry on. When you go down up to page 25, but he is not to be known intellectually. Yes. But now the kingdom is of his. The kingdom is of his. He is the king in his kingdom. Ithi pale ndasifundayo uyabona uza namafu onke amehlo ayakumbona kwanabo bamhlabayo. Yabonani uza namafu. Now esisa njengoku umuntu wexesha uthi ngoku akazeli uba uzela ayo rapture leyathetha ngayo uzolawula uza ezolawula yaye onke amehlo angibona. Amen. Now uthi apha
Now, but he is not to be known intellectually. Yes. Azokwaziwa ngengqondo. Yabona uzanamafu akufika abakhona akazokwaziwa ngengqondo. Akho Yesu uyakwaziwa ngengqondo. Ozayo. Akho Yesu uzayo uzakwaziwa ngengqondo. Okanye ngokwenyama. Uzile ngokwenyama. Ukuza kwakhe ngokwenyama wayezela ukuba lidini lokuhlambulula thina. Usihlambulule kwaphela thina. Amen. Ugqibile kunjani lokusihlambulula. Akusadingeki baphinda afike veri engumzimba wenyama. Khange uThixo abe yinyama kakade. La nyama ispecial. Leyoba ibe lidini lethu uYesu. Amen. Yilona ngoku la Yesu nini? Amen. La Yesu ngoku wayizolo nini? Amen. Lonto umthina wexesha uthi uYesu Kristu nguye izolo nanamhla. Xa thi nanamhla uthetha wena. Nangona phakade kunaphakade kumanxa siphumile komzimba sikumzimba wosuku. Which is the theophany, which is the word body. uYesu was the word body. Yeah? Now thina izwi lakhe lisitshintsha okoba thina ukonakala kwethu kosazela bethu kupheliswe kucinywe ngezwi lakhe ukuze i-souls zethu zibe ngumzimbazwi. Amen. Amen. Now uThixo usihlambele loo nto ba le nyama kaEfa, le nyama into azelwe ngumfazi yahlanjelwa into yoba yonakele injalo akwazi uThixo nungena angapheleli kwinyama yakhe umuntu aye phaa kungaphakathi wakhe ahlale phaa uthi ndawungena kuye ndidle naye naye adle nam. Ndime emnyango ndinkonkoza uba ubani uthi avula ndongena kuye akazohlala enyameni yakho ngoba ngoku akaziwa ngengqondo akaziwa ngenyama. Now lo Yesu sithi ufikile asithethi nyama. Xa sithi coming of the Lord ifike ngoBranham asithethi uBranham asithethi uBranham sithethi ilizwi. uBranham akalalizwi uguqulwe lilizwi yena ngoba uhlanjwe izono zakhe lilizwi. Lelo naye econfessa ezwini le ncwadi bendiyikota apha ithi he that is in you. Uconfessa elizwini phaya kulapho bendisiya khona bendifuna uya kule ndawo ethi kwafika inyamakazi ezintathu kuye because atmosphere behamba nayo i-atmosphere yelizwi i-atmosphere yelizwi. So zona izilwanyana xa zibona yena bezibona umdali wazo. Izilwanyana nxa zibona uBrother Branham bezibona umdali wazo until zeza izilwanyana zazotya esandleni sakhe. Amen. Ephethe umpu wakhe apha eyozingela but kuye apha kwathethizwe hey I have promised God. Ndimthembisile uThixo. Now ndikhumbula isithembiso sam endamthembisa sona uThixo. Ngizwe uthi wathi ibambile inansika ilanto irifle yakhe waphinda wayibeka wayihambisa phaya. Lezi izilwanyana zeza kuye zonwaba zatyingca apha izilwanyana ezi azizingelayo ngenxa ye-promise ayipromise uThixo waziyeka ezilwanyana afuna zona ngobamba ipromise ayipromise uThixo. Now umvuthixo kamva ngobehamba naye nje wathi uThixo
you know, you remembered your promise. And yeah, yes, Lord. And me also, I will keep my promise to you. I will never leave you and forsake you. I will be always with you. Ngenxa ungalibali ipromise. Abaninzi balibala isizathu zakwabelizwini. Ufika apha elizwini umuntu uba ne-pride. Because ibandla xa ulisumayela lifile kamnandi liphela lukunqula. Liphela lukunqula endaweni yokwenza ububele ke nje bokuba njengemzalwane wakho. But liphela lisenza i-worship. It was not like that, Brother Branham. Amen. When you have the word in you, automatically, indalo yonke ilulamela yonke. Hallelujah. Xa unelizwi kuwe ngokuzenzekalayo nje indalo le yonke, ngoba indalo yonke le yabakho ngelizwi. Xa enalizwi likuwe ngoku indalo yonke yakuthobela. Amen. Na ukuza kwakho kwesibili uza namafu. La mafu zi-theophanies. Xa esenzo kwesibili uza ne-theophanies. Amen. Yeah? Uthi ba uPaulos kwincwadi yabaseThessalonika, alright, 4 kuverse 13 uthi andithandi uba ningazi bazalwane mayela nabalele ukufa, ngoba ubani niyakholwa uba uYesu wafa wabuya wavuka, ngokunjalo uThixo waza nabo abalele ukufa ngaye uKristu. Amen. Waza nabo abalele ukufa ngaye kunye naye. Elalifu zi-theophanies. Yabonani uyeza namafu uza ne-theophanies. You see that wait, that cloud. The black cloud. Oh no. Yabona la cloud there. La cloud there zi-theophanies zethu. Amen. La cloud there, you read the spoken word, is our theophanies. Amen. Hallelujah. La cloud there, yayinje ngexesha kaYesu kuMateyu 17 kuverse 1 to 3. kuMateyu 17 yayinje la cloud. Hallelujah. La cloud yile yathethayo la cloud. Nxa uPetros esithi masekhe imithi mithathu. La cloud yathetha yathi lo ngunyana wam oyintanda. La cloud yi-crown yalanyana wakhe. Le cloud yi-cloud kaBranham le. Yi-crown kaBranham. Amen. Hallelujah. Ngo-33 xa ethunywa la angel, ngo-33 ethunywa la angel wanxityiswa le crown. Xa enxityiswa le crown wayesiya kwipodium. Phaa kwipodium kulapho ezawutyhila amagama ethu khona. Amen. Xa ehamba esiya kwipodium kuvuka abalele ukufa. Amen. Bavuma ingoma entsha. Ngoma entsha, ingoma kaMoses. Bavuma ingoma yemvana nengoma kaMoses. Umntu uyaqasha uya phaa kwipodium ngeli xesha. Yes, Pastor. It is so tremendous to see God of heaven coming down and demonstrate before many people what he has done before. Amen. Yamangalisa into yoba uThixo wamazulu Amen. aphinde eze emhlabeni kwakhona enze kwalaa nto wayenzayo phambi kwabantu abaninzi. Now, I don't think umuntu uhlala ezilo mthina wexesha
unoba imfama kangako ngoba afuna umzimbo namanxeba athi sizohlangana naye esibhakabhakeni. Well, uthi umuntu wayexa sizohlangana naye esibhakabhakeni but uyamfunda ke phofu umve kakuhle ba uthini ngokudibana naye esibhakabhakeni. Ukudibana naye esibhakabhakeni kudibana naye elizwini eliphuma epulpetini. Amen. Ukudibana noKristu esibhakabhakeni ukudibana naye apha epulpetini elizwini lakhe. Ngenxa yoba irapture sisithilelo kumthakazi kaKristu. Amen. Amen. Thank you. Akakho mzwa. Yacacwa akakho. Yeah. Are you all happy? Amen. Lo Yesu ufuna ba azobonakala ngokwenyama. Soze abonakala ngenyama yakho. Uzokwenza ntoni? Weza apha ufuna ubonakala ngokwenyama ukuze abulawe. Bafuna ukubulala kakhona. Uyawulinda uYesu onamanxeba. Uyamlinda deliphelisa iphakade eli ulinde uYesu onamanxeba. uYesu onamanxeba nguwe ngoba amanxeba akhe uwathwela apha kuwe. Kule ngcikivo uncikivwa ngayo ngamanxeba akhe kumzimba wakhe lawo. Nina ningumzimba wakhe. Amen. Akwabe bendikhumbushile yithethe ngesingesi nje la. Amen. Akwabe bendikhumbushile ke ngitsho ngesingesi. Kodwa ke kulungile ba ndithethe ngesintu abantu abathethe isintu sesiXhosa. Because you are actually the one that appreciates ukufika kwenkosi. Kukhona indawo ndifuna wena. All right. Umame lapha Christians. Umame lapha ku-5th seal. You know, upper to 15, paragraph 99. 15, paragraph 99. Uti upper. Notice Rebecca. Kakapelu Rebecca. When the servant of Abraham, Abraham, Eliezer, when he came to get Rebecca, Eliezer engnozakuzaku. Othunywe nguAbraham ayozabuzela uIsake umfazi. He mounted her upon a camel. Wamkhwelisa enkameleni. La dade uSister Rebecca. Xa emtshatweni wakhe wakhwele enkameleni. Eyotshatela kunyana kaAbraham, la dad, Sister Rebecca. The very camel she watered. Wakhwela yayi transport yakhe kwale nkamela beyinika amanzi. Amen. uEliezer udibana noRebecca athi ndipha amanzi ndisele. uRebecca aphe uEliezer angapheleli kuEliezer. You know, ububele bakho babulinganiselwe. Akho ntsikelelo uyayifumana. Akoya nakuloo mtshato ubuzawuya kuwo.
ngoba uEliza uzofuna umuntu onobubele obuqabele entweni oba aphe yena qha ungaphi yena qha uphe nongacelanga ngoba ikamela khange zizinqaniwe Oh my God. ikamela khange zizinqaniwe but uRebecca pha kuye kukho labizo likaThixo pha kuye ungudade ungumzalwane kukho labizo likaThixo apha kuwe akuthunywa for the obedience akuthunywa for uthobeka olabizo lothobeka lilapha kuwe uthobekile abona unkongo hayi sister thobeka dade bathi akuthiwo intobeko yinto yiyo uthando inkosikazi into eyiyo uthando uyazi ke ndivuma ungqina brother Malonde ndithanda kodwa lento ndiyanobila apha kumlento alright ndiqonda ndivuma ungqina abazalwane ukuma kwenkonzo apha bahlala the whole day ngecawa kude liyotshona ilanga kube late kude kofika ubrother Malonde ndiva usister Malonde uphinde wapheka phaa uphinde waphakela khona waphakela baphungisa benzise yonke loo nto leyo bonwaba abazalwane olathando luyaphuphuma musi xa lungolu hlobo luthando lokuthanda abazalwane lokuthanda abantu bonke na uRebecca kwenzeka loo nto apha kuye uRebecca akazi nowuyazi uba lo tata uzocela yena abe yinkosikazi kanti uEliza uzocela yena uzocela yena wangena indwendwe hayi ntofana ndidlula ntofana kanti andidluli ndiphelele apha ndifuna ukhe lenzelwe iti intombazane yalapha khe lenzelwe iti ke ndifukwe noba kuphela ke-tracksile torhwana ikhozo but kuyinto netracksilana nje ulwana ingakana ntorhwana into ephungwayo khona ituphela kwayo hayi ke yona intombazane ingakhathalelwa kuphela kwayo yenze yonke loo nto leyo yenzele indwendwe actually that's our character as the bride. Our character as the bride. We got such a love in us. We love everyone. We got such a love. Uthando lwethu aluna limit. We love everyone. Nabasithileyo siyabathanda. Siyabathanda nabasithileyo ingasingaya kubo kodwa soyika vele ubaphazamisa. Imbangi into yoba ingathi asikwazi undwendwela abantu soyika ubaphazamisa. Kodwa bungaske singene ilali mani simanzi bandwendwela. Ngoba udaba lexesha yilali yelizwi. Asihamba singene singathongi uba siyenza siyiqakatha sazi into yoba siyathandwa nalapha. Well, yinto enzima ke kwixesha esiphila kulo, but yeah, in this church here we welcome anyone. Anyone, even any preacher that wants to come and preach, we allow him to preach here. Because sithatha character Rebecca. You know, and she rode this camel to meet her unseen bridegroom. Wahamba ngale nkamela eyodibana nomyeni wakhe angamaziyo. The very thing she watered was the thing that took her
to her future home and husband. Amen. Le nto ubeyinika amanzi ezekubelika amanzi yamthatha yamsa kumyeni wakhe ozayo. Amen. And it's the same thing today. Ikwayilonto namhlanje. You see, the very thing that the church is watering. Le nto ibandla lizondla ngayo. That is the seed. Yimbewu le. Amen. Eh? The seed of the word. Yimbewu yelizwi. Is the very word that becomes alive and carries us to our unseen bridegroom. Amen. Sure. Into sisa kumyeni wethu esingamboniyo ikwale lizwi sivuyela lona. Elizwi sivuyela lona lisisa kumyeni wethu ongabonakaliyo. And look how perfect Isaac had left the home. Isaac was Abraham and was out in the field, away from his home, in luck. When Rebecca saw him, Rebecca wadiwana naye ephaya emasimini. Wadiwana esibhakabhakeni. You know? And the church meets Christ in the air. And then he takes her back into the home, father's home, where the mansions are prepared. Isaac took Rebecca the same way. Isaac took Rebecca the same way. Our rapture that will meet our husband is the word, is the revelation in the word. Amen. That we get from the pulpit. This word will take us into the sky. Where in the sky? In the sky, in your soul. This parabaka is in your soul. In your soul. Amen. And look how perfect Isaac. All right. And the church meets Christ in the air, and then he takes her back into the home, father's home, where the mansions are prepared. Isaac took Rebecca the same way. And notice, it was love at the first sight. You know, uqala kwabona nje yabona uthando. Ngoba bathawu bahlangana ngothando wena badona ngothando. Linjalo ilizwi uhlangana ilizwi ngothando. Uthanda ilizwi kanti uthanda umyeni wakho. Kanti ngoba uthanda ilizwi nje uthanda umyeni wakho. Belesithilo selizwi kuhlangana naye esibhakabhakeni. Uhlangana naye in your heart. Oh my, she just ran to meet him. Usuka baleka uphume ecaweni wabaleka wohlangana naye, you know, elizwini ngesithile. And that's the way the church will meet Christ in the air and forever be with him. Now, terms of the Bible. Now let's you know, that's the Bible has got terms. Terms in Bible. I wonder if I can get the other exponent here. Terms of the Bible. Are you blessed? Yes. You know, there's terms of the Bible. Now, meeting Christ in the air is actually the terms of the Bible. You know, the meaning is the revelation. Amen. Amen. In paragraph 16, Revelation, book of symbols. Now, the whole book is written in symbols. Now, terms
and symbols and all of it. The Bible is written like that. IBhayibhile ibhalwe njalo yonke iBhayibhile. Ngamvuye esekhalazelwa ngazi nowa kuMateyu 13 verse 10 and 11. Ekhalazela abafundi kungani kuthetheka abantu ngemizekeliso. It's because imizekeliso is what actually hides a mystery. Kula mizekeliso, a mystery is hidden there. Amen. Imystery ifihla kule nto yokuhlangana esibhakabhakeni. Abantu babengenamaphiko bakholelwa into babazoba namaphiko. Abantu bathi bengenawo amaphiko bakholelwa into bazoba namaphiko. Bangaba bufuna sidibana esibhakabhakeni bekumele uba uYesu ufika kwakhe apho ufike wasinika amaphiko. Saqonda bo right xa ebuya sadibana esibhakabhakeni. Sadibana ingozi sibhabha ngoku. Hallelujah. But uThixo ke ngazo uthi now the whole book is written by symbols. There is hardly anything just direct with the word, Amen. where you just place it right out and say it's symbols. And God has a way of doing that and a reason for doing it. God does nothing without He has a reason behind it. And this is a class now. Would anybody have a thought the reason He did that? Here it is. So He could hide it from the eyes of the wise and prudent, Amen. and would reveal it to babes, such as would learn. Isn't He kind to do us that way? Amen. Ayububele bokusithanda into ayenze njalo. Ayifihle iBhayibhile, ayifihlele abantwana abasaya kufunda. Uyifihlele ingqondi singakwazi uyibona. Yabona ingqondi. You know, ingqondi zenze i-message of the hour yayi-Pentecostalism. Amen. Exactly. I-message of the hour now sayifumana ibubupentecost. Amen. Zingqondi ke ezi njengolo hlobo njalo. Now ndifuna sibambe le ndawo le code ndithethe yona ethi, but He is not to be known intellectually. Amen. He is known spiritually, Yes. by spiritual revelation. The same one who was known as Jesus after the flesh went back to the pillar of fire. Amen. Then He promised that he will come again. Amen. The same one, the one that was called Jesus. You know, the one that was called Jesus is actually, the name Jesus is the name that God has chosen. You know, to be Jesus when He is in a body. Amen. Amen. Anyone, when God comes in that person, becomes Jesus. Because God that is in that person is Jesus. Amen. Amen. Now, in page 37 in Laodicean Church Age, the prophet is actually quoting 2 Thessalonians chapter 5. Can you read for me, my brother? 2 Corinthians chapter 5.
verse 16 to 19. Ubomi obutsha kuKristu. Ngoko ke thina sisusela kweli xesha asisazinamnye ngokwenyama. Eh, Nokuba ke besimazi uKristu ngokwenyama. Kungoku asisamazi ngokwenyama. mamela kwelo hlobo, mamela lo linjalo. Uyayibona into yokuba uPawulos kawuqala nje uPawulos. Wazisa uba ngoku lo Yesu waseNazaretha akasenyama ngoku. Amen. Exactly. nguKristu ebekuYesu ngoku. Umntu ngoku xa samkela udaba likaYesu waseNazaretha wamkela uKristu owayekuYesu. Qhubeka bro. Verse 17. Ngoko ke ukuba ubani ubuKristu usisidalwa esitsha. Uyabona uba now apha kwiNew Testament uPawulos yena uvakalisa uKristu akavakalisi Yesu waseNazaretha. No wonder umthunywa wexesha xa esithi I preach nothing but what Paul preached. That means akapreachi Yesu waseNazaretha, upreach uKristu. Amen. Now uKristu ngulo uzofumana indawo kuthi. Now uthi pa kula page 337 uthi it is another creation distinct from the old one. Yabona uPawulos uthetha ngento yahlukeneyo tu kwindalo endala. uYesu umzimba Yesu umzimba wokufa bezafa ngawo. Ngoku yinto yahluke tu kumzimba wokufa kaYesu le ngoku athetha ngayo. Ugqibile mkhosi. iBhayibhile nayo ngokwayo iBhayibhile ngokwayo yasixelela kakuhle. Emva kuYesu efile now iministry nguKristu. Yinto yahluke tu kumzimba wenyama. Amen. Akusasa umzimba wenyama. It is another creation distinct from the old one. No longer is he dealing by ways of the flesh. Asamjonga ngokwendlela yenyama. Akasasebenzi ngendlela yenyama ngoku. No. Ngoba ubani kuKristu usisidalwa esitsha. When you accept the word, yes. Are you still happy? Amen. I'm sure abantu bahamba nami. Amen. Abantu. I thought yam physical coming. I-physical coming nguwe. Amen. I-physical coming nguwe kaloku. Amen. Ubani kuKristu usisidalwa esitsha. Ngoba noba uKristu besimazi ngokwenyama asamazi ngokwenyama ngoku. Amen. So let me read another place here. The prophet about paragraph 55 Revelation Book of Symbols. Atipa angelic beings so associate together. Imizimba yengelosi idlala kunye nobuhlanga kunye. Atipa I hope you get that. Ndiyathemba into yoba uyayifumana lo that just drop right down ivele yafika nje loo nto. Look, and if you got the Holy Spirit in you, then you are a candidate for association with the unseen world. The unseen world yephi?
lizulu kaloku. Amen. Liphi izulu? Izulu lilapha kaloku. It's not you don't go somewhere else. It's here. Amen. Lo Thixo lo esikhonza yena uThixo ofuna usinika the perfect understanding yakhe. Amen. Uefa ukuwa kwakhe kwabhuqa i-understanding. I-understanding yomuntu le uThixo asebenza yona, usebenza uThixo i-understanding yomuntu ba mayibe i-understanding kaThixo. Amen. uThixo usidikela uba sibe kula understanding yakhe. Athi khona, you know, unseen world with the supernatural. No wonder people can't believe it in those things. Believe in those things. They have never come in contact. Amen. Umntu akakho contact, akakho connected nalento ayikhonzayo. There are people that are in the message, but they are not connected nalento bona bathi bakholwa yona. Well, but bakholwa umprofeti, but they are not connected with the messenger le bathi bona bakholwa yona. Go connected. You will have a clear understanding about him. He will reveal himself to you. Amen. Because you are connected to him. Exactly. uYesu encwadini kaJohane, ngathi uJohane 15, ungathi verse 4. You know, apho athi khona, hlalani kum ukuze nami ndihlale kuni. Now xa esithi uYesu hlalani kum ukuze nami ndihlale kuni. Nomthunywa wexesha uthi njalo uthi naye, speak only what the messenger has spoken. Amen. Amen. That means by that he will reveal himself to you. But when the Holy Spirit comes into the heart, quickly he becomes a twofold being. One of the earth to die and one of heaven to live. Apha kuwe ngoba umoya ongcwele ethe wangena kuwe ngoku. Usuke umoya ongcwele wakwenza bubini. Elinye icala lakho lakufa ngenye imini. Elinye icala lakho lakuphila ngonaphakade. Amen. Ngoba ukufika kamoya ongcwele into your heart, when the Holy Spirit comes into your heart. Now what is the Holy Spirit? The Holy Spirit is the Word. When the Word comes into your heart, is the Holy Spirit. The Holy Spirit and the Word is one and the same thing. Amen. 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 Now, paragraph 329, the fifth seal. You know, paragraph 329. The prophet says, he's talking about Moses and Elijah. He says, notice, these men are kept alive by God from their original ministry. What is kept alive is their original ministry. Now, akathethi ngokwenyama apha. Uyabona apha? Uba uthi apha kuma Korinto uthi, you know, uba ubani kuKristu sisidalwa esitsha. Now, if now we want to see, you know, the two witnesses is actually, you know, the original. Notice these men are kept alive by God from their original ministry. The ministry le sifunayo asifuni ndoda yanyama.
uYesu phezu kwentaba ngoku ayoba intaba ephathwa ngezandla. Le ntaba intaba a spiritual mountain now, which is the mountain of pyramid. Now kusentabeni ye-pyramid apho uMoses no-Elijah amakhona ngoku, which Moses and Elijah is their ministry in one person. Amen. Now, paragraph 323. Notice when Elisha, when he come to fulfill his ministry in Malachi 4, as Malachi 4, Elijah was by himself. Now, when you go down reading that, you find there he is that Messiah that was cut off. When he is alone, he is that Messiah. When he came alone, Elijah, notice when Elisha, when he come to fulfill his ministry in Malachi 4, in Malachi 4, Elijah was by himself. There he is that Messiah that was cut off. No wonder now the Jews couldn't accept him, because he's the one that they killed. Now they can't accept the one that they killed. Now Apa is something supernatural, because the ministry now is supernatural, okanye angelic. Le ministry, Malachi 4, is the ministry to take the bride up into eternity. Amen. That's right. Ayo ministry of the physical things. Hayi libala ngento enjalo into physical. Umuntu makalibala. Awunento ayilindeleyo umuntu apha kule ministry kaMalachi 4. Ulahleka impela xa elindele into eziphathekayo. Ulahleka impela umuntu olindele uvuko ngokwenyama. Umprofeti yabuza ba uzibuza ngokwakhe umprofeti uthi maybe you think that Jesus will come and go to the graves and wake up our grandmothers and our grandpa and he will ask them, how are you? And so on, how are you? Abuya zokuthi, you know what, God bless you and so on. Yes. But there's no such a thing. That will never happen. That will never happen. That will never happen if physical coming kube kumzimba womuntu. If physical coming nguwe. Yes. Amen. Because it coming lilizwi. Ilizwi liphi likuwe. He has already come. Amen. Amen. Uphi ukuwe. Page 152 upper Usmina Church Age Uti. In very plain language, the true bride of Christ was in the mind of God eternally, though not expressed until it comes forth in the designated decree season. As each member came forth, it came expressed and took its place in the body. Thus the bride is the literal spoken word seed bride. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The bride is the literal. Amen. If the bride is the literal, that means also he is the literal husband. Amen.
wathwala la watshata nathi wathwala la veil literally. Amen. Now in literal coming, I don't know why ngokuyiphile uzokwenza ntoni ngoku apha. Xa seletshatile ngoku uzothini ngoku. Amen. Now, in page 315, the Philadelphian Church Age, it is in the midst of a time of a great trouble that Jesus comes. You know, in the midst of the great trouble that Jesus comes, is the coming of Jesus. But this Jesus is not the Jesus of Nazareth. Because phaa kumathafa eDamasco zange athi ndinguJesus waseNazareth, wathi ndinguJesus lo mtshuthisayo. Aba batshuthisayo ngaba waseJerusalem, wayenguJesus waseJerusalem, ayingowaseNazareth. Lo waseNazareth wagqitha kwakwizibhalo ezi wagqitha. Zibhalwa njizibhalo sengengowaseNazareth. Lo waseNazareth laa mfo lo wazinikeza umzimba wakhe ukuze yethu imizimba yamkeleke, ngoba imizimba yethu ayamkelekanga ngaphandle kwegazi lakhe. Amen. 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 And with his coming there is a resurrection. Kunye nokuza kwakhe, yabona uza namafu, kunye nokuza kwakhe ukhona uvuko. Amen. Kuyavukwa ngoba esiza nje kuyavukwa. Amen. Amen. Laa nto ndiva ndisithi phaa ngo-33 uthweswa, you know, la week kuba esiya kwi-podium anointwa to become the one that is promised to come. Amen. Amen. Ngo-33 e-Ohio River, xa kuhlala mlilo phaa uthethe kunye naye uthi udaba lakho landulela ukuza kwenkosi kwesibini, wayenikwa la crown phaya. La crown yintoni? La crown kaloku sithi zitheofani zethu. Ngamanye amazwi phaa e-Ohio River wayenxitywa le crown izitheofani zethu, not ngokuya. Amen. Le nto yinto yangokuya, yenzeka kudala. Le nto ilindwe uba iyeza, yenzeka kudala ngo-33. Amen. Ngoba enikwe ezaa zinto zimbini nje ezobiza thina ngezaa signs zimbini. Ubiza abantu sebeyi-crown yakhe. Ubiza abantu sebesisithaba sakhe. Amen. Amen. Kuncwadi Taking Sides with Jesus, page 14. I believe this is the end of my road. I believe this is the end of my road. I believe that now he will take me into the wilderness. And he will, you know, anoint me to become the one that is promised to come. I didn't call myself a prophet. Amen. People crowned myself, you know, say myself a prophet. Amen. They people are actually the crown. People. Ngabantu aba bayi-crown kaBranham. Those angels, zamthatha angels, zamfaka phakathi kulaa cloud. Ngoba laa cloud bephandle, eza angels, zamfaka phakathi kulaa cloud, baba phakathi kulaa cloud. La cloud yi-crown yakhe. La cloud yi-crown kaBranham. Amen. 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 Right? Xa eqala nje iminitri, etyhila i-7 church ages,
ngoko nangoko wabona ivision kaYesu wabona ivision kaYesu enenhloko emhlophe emepha uYesu xa ebona la vision kaYesu emepha ubiza intellectual omnye umzali intellectual apha enkwenzi abuza uba ithatha ntoni ba uYesu abe nenhloko emhlophe wayengafanga ena 33 athi mzane well ngumzimba lizwi wakhe lo athi is actually a theophany of himself. You see, ngamanye wasuproblem pha ngoba ebona nje la Yesu nenhloko emhlophe pha uboniswa yena. Amen. Exactly. Lo mzalwane Exactly. ukhana ingqondo athi itheophany kaYesu. Ngoba ngumzimba lizwi lo mzimba lizwi ukuye uRabrana. Lo mzimba lizwi ukuwe. Amen. You see? Now, many are to come forth out of the dust and arise with those who are alive, but waiting for his return. Apha kwenzeka ingqungquthela apha xa ifika kwenzeka ingqungquthela. Utsho apha ku-bridge paragraph 267 athi out of the dust of the earth, out of the bottom of the sea, out of the pits, out of everywhere and every place, out of the regions of the dark, out of paradise. They will answer, Amen. Xa efika ngale ministry, no wonder unikwa into ezintathu. No wonder atsho njalo umprofeti athi the first thing xa efika is actually the rapture. Into yokuqala ba ubani ukholwa olu daba xa engayichaniyo into ye-rapture, that means he missed something, because the rapture is the first thing xa esiza. When he comes, he got three things. Eyokuqala is the shout. That shout is collecting us from our denominations. We rise from the graves of our denomination, because our denominations were actually the graves. Ngamangcwaba icawa zethu kaloku. Amen. Sikhutshwe emangcwabeni ezicaweni zethu. Sizohlangana nomthunywa wexesha. Then nxa esenza ngoko, esebenzisa the power of the archangel, he's rising those that has passed long time ago. Amen. It's the power of that has rose Lazarus from the dead. Now, in paragraph 89, the Feast of the Trumpet. Now he's been revealed through the church ages as the Son of God, a spirit. Apha ku-church ages, kunyana kaThixo. Apha ku-church ages, kunyana kaThixo. Kunyana kaThixo, umoya kaThixo. But xa efika apha to the 7, this age is the age of the rapture. Amen. The age of rapture. This age is the age of the rapture. Ungena emntwini apha. Kulapho atsho ku-Revelation 3 verse 20 athi ndime emnyango ndinkqonkqoza. Utsho apha. Apha athi khona ndime emnyango ndinkqonkqoza efuna ungena emntwini. Kulapha. Kakade apha bephakathi kwabantu engunyana kaThixo. Apha ngoku ufuna ungena emntwini abe ngunyana kaDavide phaa emntwini. Alawule ukumkani bakhe phaa emntwini. Apha
then ungena kwakhe emntwini we are raptured. Amen. Amen. Abanye kuba raptured bafuna ubhabhe unganyatheli bathi usabhubha. Abapostoli baba raptured. Kodwa abapostoli bapha abapostoli. Babhubha abapostoli. Amen. uBranham waye raptured. uBranham babhubha. Yes. Amen. Lo mprofeti wakho be raptured yena. Wasixelela bandi nibonile phaya. Amen. Ninxibe ingubo ezimhlophe. Amen. Le ministry yakhe ayikho kwinyama, kwinto ezenyama eziphathekayo sifuna unasike izinto ngokwenyama. No, this is a spiritual ministry. Exactly. You know, he's ministering to our theophany, not to our body. Asiphucule imizimba yethu yenyama ngale ministry. Siphucule imiphefumulo yethu. Amen. Ibe yiyo erector. Amen. Now, it is tremendous to see him coming down. Yamangalisa kumbona esihla. Ngexesha senze discernment esithini ezazinto bayazi abantu balento ayenziwa ngumuntu leyo. Uthixo kuphela oyenzayo into enjengale. Bekumele amehlo abo ayavuleka. Babe close ngokuqonda. But babukela abantu kupicotha inhliziyo zabantu becela amagama abo bephiliswa abantu bagqiba bonwabe. Yafana namandla asebenzayo ngoku apha kuthi ebandleni. Amen. Apha bayaphiliswa abantu. Kuphiliswa abantu apha. Abile umuntu bemnandi umuntu ugqiba kwakhe ndithikele efutshane umkile umuntu. Yabona uThixo akayenzeli loo nto ke uThixo. Wenzela ubomi baphakathi. Akenzeli nje wenzela ubomi baphakathi. Akenzi into nje. Wenzela ubomi baphakathi. Ngoba uyazi bazalwane ngoba sinikwa ilizwi ngolhlobo nje elizwi lisimolda. Uyabona abantu abawazi umdongo umolda umdongo ulungisa wenza mhle umdongo wenze mhle umdongo. Umphefumulo wakho umphefumulo wethu wenziwa mhle uThixo umolda. You know ukuhlani phakathixo wenze intambiso ba mayithambise aba bashumayeli. Abashumayeli xa beshumayela bayasimolda. Ngexesha ba ulungiswa nokulungisa nomzimba womoya. Akukho mnandi ngoba ususwa kwinto emayihlukane nomphefumulo wakho. Iyaxotyulwa. Kwenza ntoni? Apha sophinda sinohlala apha kaloku. Apha kulo mhlaba. Mamuzweni saphinda sohlala apha kulo mhlaba. Into sibe namathambo umuzweni umpe mdala mamunxekeza no-sister Thandi umuntu uyagula. Loo nto ugula uphatha isifuba esithini. Iphelele apha loo nto. Iphelele apha yi-testing time yoba ube nesifuba ube namathambo ube ntoni. Testing time. Ingoku loo nto ayikokudala loo nto. Ayonto yakudala ukwenzeka kaloo nto is now. Because time is no more now. Lixesha ngoku umuntu ayivuyele kakhulu ayithakazelele into yoba ndibona uqobo lukaThixo. Ndibona uqobo lukaThixo. Uqobo lukaThixo lilizwi. Uqobo lukaThixo ayondoda yenyama. Hayi. Uqobo lukaThixo luqobo lelizwi. Exactly. Udibane noqobo lelizwi. Inkulu kakhulu loo nto leyo. To me it's so great. Yenza loo nto ndingabi noloyiko. Akho naloyike laa nto. Noba utshaba linoza ngaphi. Noba nothi intshaba andoyiki ndifana noDavide. Noba ndihambe emfuleni othile lokufa andiyikoyika buntu. Andoyiki nokoluphala oku.
hayi ukoluphala ngoyikiniksi mkoluphala andoyiki nebhox omncwadi andoyiki nomncwadi uphuma ibhox yami ngathenga ibeke phaa mhlawumbi abantu bafana bamtata sikuthenga ibhox yami yosangcwaba ngale bhox yabona ndiyayivula ngayijonga kakuhle ngoba ye mani ndiyayithanda mani ndiyayithanda bayibona abantwana bam i-right athi yabona ke tata sayibeka phaya le box sakungcwaba ngale box. I don't have no fear because andizobulawa kuthengwe le box nabantwana. Ibox andinayo phaya abangcwabi ibox yakho sebenayo. Sukoyika wake box oyikuthixo oyikuthixo uthixo uyenza le bhodi yakho mayongena ebhokisini because akayifuni. Amen. Ndivuyela laa nto wayesubrabra nanti ingqabrabra ngajonga athi ndivuyela laa nto uba kukho isango ekuthiwa ngukufa. Wathi ndiyayivuyela loo nto biza buhlungu kum uba kanti ndiphila impela ngohlobo. Phila impela ngohlobo uhluthwa neefenisha zakho. I-furniture shop ize izothatha impahla yakho uyikwelitile uthunyelwe amatikisi otyala uyatyala nee-airtime ziyaphela nedatha kwidatha uphila kwilizwe linjalo uphila kwilizwe linjalo ube uphila impela. Na uthixo usibonisa nje laa nto siyibonayo basiphume kuyo sinamava nje kuba sesiphumile ngokuthi ubone ilizwi likathixo ulamkele. Amen. Now indawo yokugqibela mandiyifunde ndingayi kuyo yonke imessage yami because at least the time is up now. Paragraph 188 to Feast of the Trumpet. Remember when Jesus came on the earth, there wasn't 100 of the people on the earth ever known him. He was here. Jesus was here on earth, but there wasn't 100 of the people on the earth ever known he was here. Akaziwa umdala. Semini ukuthi when you take it to yourself now, kubani oyaziyo le ministry ikholwayo? There's one in America, one in Kenya, one there. But when you count there, it doesn't come into, it's not even come to the percentage of the world. It doesn't come even to the percentage of the world. It's just nothing. But Utigo turned like good one. And when we see Utigo in the pictures, we can look into the pyramid. Look the pyramid. Lingakaya like good one. Look into that one. That is the king chamber. Exactly. Ligumbile kumkani. Abangena phakela gumbile kumkani. Kabamkele ilizwe lipheleleyo. You see? Well, ngena bukela bashubayela kusukela limbanye kasukela phela kusukela bashubayela hey well bashumayela mhlambi ukopa umprofeti akakotha umprofeti but uyamkholwa ade abe impilo yakho. Umprofeti akumkophi. Uyamkholwa into ayithethayo uthethe le nto ayithethayo
ade abe impilo yakho. Ade abe impilo yakho. That's the way the bride is. I-bride impilo yelizwe. Are you all happy? Amen.